Nej pab tiv tam kuv tus npawg Noog Xuab Xab es tshooj YouTube na. Tej zaum wb ziab nplej tas ces yuav pais pem teb, wb mam li thaij pem teb rau nej saib. Yam Noog Xuab Xab yom. Ces wb mam li pais thaij hlais ntoo yas thiab rau qaub thiab thaij tshuaj pem teb rau nej saib yom. Tus phooj ywg, tej thaum nej kuj xav pom kuv tsis txhob xav kawg tab sis mas nws hnub kuv los kuv yeej thaij rau nej saib na, kuv tsis txhob xav mas kuv txiv mas nws laus lawm tsis txhob xav na. Nyob kawg kiag los ntshe 20 xyoo, kuv txiv thev laus. Keej kawg 20 xyoo yom. Tsis hais, kuv los thaij nws thiab ces kuv xyaum YouTube rau nej saib na. Hais lus tsis lom zem, hais lus tsis lom zem li kuv txiv los kuv mam teeb cai ua thiab pov zoo yam kuv txiv na. Nej pab tiv tam, pab kom like kom share tiv tam kuv tus Noog Xuab Xab tshooj YouTube tshiab no. Nws nyuam qhuav peb xyaum ua ces nws tseem tsis tau muaj hauj lwm ua ntau yam ntau tsav thiab, ces nws kuj tseem tsis tau ua nam rau nej saib yom. Ces Noog Xuab Xab yom. Tej thaum kuv mus deb deb los kuv thaij tau kuv rau nej saib na. Tej thaum kuv pais deb deb ces tej thaum kuv ib leeg ua ces kuv ua tsis qhav ces mas no ces ob leeg ua ces kuj qhav zog thiab yom. Thiaj muaj tus lom zem rau hauv thiab yom. Thiaj muaj qhov kev lom zem thiab muaj qhov kev luag yom. Txawm tias wb ua tej yam tsis zoo nej saib los nej zam tub txim na. Ib tsoom phooj ywg, ua kom zoo saib zog mas kuj comment qhia wb thiab. Tej yam wb ua zoo los nej kuj pab qhuas wb thiab. Tej zaum ib pliag no wb tseem yuav tuaj pw no. No mas peb tsheb tom txob. Ib pliag no ces ib pliag no ces wb tseem yuav mus na, kuv txiv Xuab Xab na, wb tseem yuav pais tom Noog Xuab Xab phaub no. Hu nws lub npe tiag tiag mas hu Laj yom, tab sis lub npe hu ua nees no mas yog Noog Xuab Xab. Nws kuj ua nees nrog kuv phaub thiab, kuj ua nees txog thaum loj thiab thaum laus no lawm, ces tom qab no ces tsis ua lawm na, ces nws los nyob tsev. Ces kuv phaub los kuv phaub kuj tsis ua thiab. Yam Noog Xuab Xab yom. Kuv phaub los kuj tau ncaim kuv mus tau ib xyoo ntau, ib xyoo ntau lawm yom. Kuv phaub txij thaum kuv phaub mob ntawd yom, ces coj kuv phaub mus kuaj ces kuv phaub tias yog hnub twg yog tsis muaj kuv phaub lawm ces kom peb mus, kom kuv tus aib peb mus ntseeg kev cai tshiab no yom. Ces peb twb mus ntseeg tas ces peb kuj tau, peb kuj nyob qab nyob zoo thiab kuj tsis muaj mob tsi thiab. Yam Noog Xuab Xab yom. Thiab pab kom like kom share tiv tam Aib Npwb tshooj YouTube na. Thiaj pom wb ob leeg na, thiaj pom peb peb leeg na. Kuv thiab Noog Xuab Xab thiab Noog Xuab Xab, txiv Laus Xab. Ces peb mam li sib ntsib dua ib pliag no. Noog Xuab Xab wb tseem yuav mus tom tsev, wb tseem yuav mus noj ib pluag hmo tas wb mam li tuaj tom no. Saib nej txiv Xuab Xab, Noog Xuab Xab, txiv Xab Laus yom. Ib pliag no wb mam nqa koj lub ntawd coj pais thaij koj tus txiv Xab Laus yom. Tom tsev yom. Ntawd peb mam sib ntsib dua, sib ntsib dua ib pliag. Nej no, kuv tuaj txog ntawm Noog Xuab Xab tsev na, ces no yog Noog Xuab Xab ua nees nrog kuv phaub. Ces lawv, Noog Xuab Xab lawv xav paub tias koj seb koj nyob li cas no. Kuv ces hais tsis zom tib nyuag paub no xwb, kuv tsis paub nyob cas li, rau qhov tias kuv ces laus ces kuv tsis nyob tib nyuag paub los xwb, lawv xav pom los kuv zom tib nyuag paub rau lawv saib os. Lawv xav pom kuv tab sis laus lawm, noj nyiaj laus tsis tawm nas lawm ces los nyob li no xwb na. Xav pom no, Neeg laus lawm tsis zoo yav thaum peb ua na. Tsis zoo li yav thaum rog thiab plab zais thiab tsis zoo li yav thaum thiab ces tsam no ces laus laus lawm ces zaum zov tsev lawm xwb, ua tau vaj tau tsev zov tsam tsev khiav thiab no ces cov kom zov tsev, zov zoo thiaj tau tawm mus thiab no na. Tej thaum nws kuj tawm mus ua si tom tshav mas ntawm thiab. Tej thaum nws kuj pais yuav ub yuav no los noj thiab. Yav tag thaum mas tseem hluas, hluas thiab kuv thaum twb tsis hluas no, nim no kuv raug kuv cav hluas zoo nraug zog tuaj thiab. Thaum mas yuag laus, thaum mas tseem hluas tab sis thaum koj na, kuv nrog kuv phaub na koj tseem laus. Thaum kuv tseem laus ua koj phaub tab sis cas no kuv hluas tuaj thiab ne. Kuv nyob no xwb sawv daws xav pom kuv. Es lawv xav paub tias koj lub hnub nyoog li cas? Kuv hnub yug kuv, hnub yug kuv tsis yog, hais koj lub hnub nyoog xwb ho. Kuv muaj puag 60 xyoo los. Yog hais koj mas kuv muaj 60 xyoo lawm, 60 tawm los. 65. Rau qhov tias kuv yug lub 1 hli ntuj vas thib 1, 1963 na. Ces kuv muaj 60, 60 tawm los 60 ntawd, 60 tawm zog. 60. Tsis yog, 66 yog tam sim 90 lawm ntshe. Koj nce, nce lej heev dhau lawm. Nce rau qhov tias a nyuj yeej nce ces yuav tsum nce os. 65, 66, tag kis mas 67, tag kis mas 70 no. Nyuam qhuav yog 65 na. Ces yuav txog 70. Qhov no yog qhov uas xav pom nej xav pom kuv txhua tus na. Ces los nyob tib tug zoo yam qab kaw zov tsev xwb na ces plab los zais. Rog thiab, plab los zais thiab. Ces mus ua txog siav ces ua qhov tu los o thiab, tu los o thiab. Ho plaub hau los ntev thiab. Plaub hau los ntev. Koj twb txiav tag, koj twb nyuam qhuav txiav tag sav. Kuv qhuav muab txiav tag nrho ces kuv tsis tshua zog thiab. Koj cov koj tsis txiav koj thiaj laus dua kuv na. Kuv cov mas kuv maj zog, kuv txhob maj es kuv tsis txiav rau. Ib sij pis mas tej koj tsis yog ua tij kuv thiab. Nyuag kawg. Koj hnub nyoog tseem nce tshaj kuv, kuv hnub nyoog nyuam qhuav yog 27. Koj 27 xwb ces nce nce muag ces koj twb yog ua tij ntawm kuv thiab mas, qhov tom ntej ces koj yog tij kuv yog kwv thiab. Nyuag kawg. Txog ntawm lawv mas lawv tias, ub, ob niag no ntshe sib khwv na yom. Ob kwv tij ho. Yog kawg. Tsis yog ob txiv tub ob kwv tij yom. Ntawd xwb mas, pom ces kuj nej sawv daws li no xwb na. Laus zuj zus ces sawv daws yog muab thaij tso rau nej saib thiab ib xyoo laus li cas. Es nej xav xav pom kuv tus npawg Noob Xob Xab txiv no ces twb coj tuaj no, nyob no. Ub, tej zaum ntshe Noob Xob Xab cov tuaj o. Kuv yeej tab tom tua ib tug, rau qhov tias kuv paub tias koj tuaj xyuas kuv no kuv txawm tua ib tug tias tau noj nqaij os kiag na. Qhov ntev mas tau sib ntsib thiab koj mam tuaj saib kuv na. Ces kuv noj no koj tag tso kuv mam pais tsev. Noj tag mam mus pw xwb, tsis tau ua hmo noj tsev os. Noj ntxiv los tsam ntsis noj tsis tau yom. Noj tsis tau thiab, li no xwb mas. Li no xwb, peb mam sib ntsib dua ib pliag no peb yuav noj li cas. Tus npawg Noob Xob Xab neb ib tug os peb noj, peb tseem yuav tau ib tug pes xij no ntawd thiab. Npawg tua os noj na. Npawg tua os rau kuv noj ces kuv tuaj nram npawg noj nqaij os los na. Muab cov khob ntawd coj los thiaj hau npias hau peb xij xwb. Koj mam no hau tsis tau npias Noob Xob Xab thaub. Cas peb yuav nqhis npias, cov neeg muaj nyiaj koj tsis yuav npias tuaj yuav peb xij xwb. Ua hau peb xij. Noj nqaij os, mus no hau npias ntxuag mas thiaj. Koj tias, koj tias hauv YouTube lawv tsis pub peb haus npias ne mas. Hauv YouTube lawv twb tsis pub peb haus npias. Yog thaum ub mas lawv txhua cov tim no muaj kav xev thaij mas thiaj li pub haus npias. Mas xab maim no YouTube lawv tsis pub haus. Xab maim no txhua roob thaij lawv twb tsis pub haus npias. Maj npeeg yom. Kuv nkaus mas. Kuv nkaus. Koj paub tias hnub no kuv zoo tshaib tos ib pluag mov. Nyuam qhuav noj su thawj thawj lwm na. Zoo ib hnub no kuv tau noj mov ho, kuv tau pluag no kuv twb noj tas ntau. Xav mas, xav laus mas. Ua tsaug na, Noob Xub Xab thiab Noob Xub Xab laus. Ua tsaug nej tseem tua os no thiab. Yog, tua os lawm. Koj paub tias, koj paub tias khwv ib hnub, khwv ib hnub ib hmo no tsis tau so li. Liaj los haus pem xij los txhob xav yog muaj lwm hnub yog tias txawm peem na mas li yuav npias peb haus. Rau qhov tam sim no tseem tsis tau txawm peem na ces haus pem xij los txhob xav yog. Leej cai leej qaj ntag. Siab dav thiab koj tua peb no thiab, hnub no zoo siab na. Cia li thiab koj kuj tua ib hmos os loj kawg kiag peb no thiab, tseem yuav pem xij peb haus thiab. Hnub no yog ib qho. Tus yuav mas yog tus no, tsis yog kuv. Tus no yuav, ho koj yog tus tua, koj yog tus dob plaub, kuv yog tus tuav rau Noob Xub Xab dob thiab tua xwb. Lub khaub khuv tiag mas yog tus no ua. Nrog wb, nrog peb noj hmo. Nrog peb noj hmo tsoom phooj ywg. Hmo nyob deb, mas ncav, mas ncav, tab sis hnub no yog wb ua cov phaj na, ces kuv khaws noj xwb. Cov phaj yog, wb yog tus ua, ua rau peb noj. Ces ua no kooj tis kooj taw. Lub ko lub kuv cia siab ho kuv noj. Kuv tab tom yuav, koj noj kooj tis xwb. Kuv mam li noj ncej puab mas yom. Qhov tias kuv noj, kuv pheej nyiam noj, kuv pheej nyiam noj, nyiam noj os lub pob tw yom. Kuv noj pob tw. Mus tham hluas nkauj nrog peb noj ua ke tsoom phooj ywg. Kuv tias mus tham hluas nkauj noj pob tw ntej yom lawv hais. Lawv qab yom. Poj niam deb pem los kuv tias lawv. Koj noj puas laib cov no? Nqaij no mas laib kawg. Mam li muab txav koj. Txav tes mov yom. No wb mam daus. Haus pem xij coj mam noj mam ntxuag. Haus ntau tas noj tsis tas. Noj me, maj mam haus, haus ntau pem xij, haus ntau ces noj tsis tau ib yam li. Haus ntau ces tsam plab. Ib yam li zaum li noj, kuv tias koj noj cov haus maj haus koj haus ces koj tsis yeej kuv. Npaj wb noj qhaub cij yom. Peb leeg, peb noj 15 hnub tsis tau noj mov. 10 tus, 15 hnub no twb txim tau ib hnab av ne yom. 30 tawm lus. Cov pob kws yom. Peb txhua yom. Qab loj siab, qab tas. Ua, lawv tias ua laj iab no, ua tsum paim lub tsib rau os. Lawv tias iab no ces Tsum muaj kua. Pem lub tsib iab rau yom. Thiab tsum muaj kua yom. Koj tsaj na. Ntau. Tawv deb. Noj xwb. Nram pab xaj ntawd muaj ib lub hab tes noj paj mws noj cwj lub si na. Ces peb kuj mus lub es kaj kawg. Lub ntawd mas lawv pauj xov xij xov moos na. Cov no lawv yeej pab tib si. Pab sawv ntxov lawm lawv pab tus koj tog 9 moos ib tag hmo. Cov 9 moos ib tag hmo. Lub nyob pem teb. Ntawd. Ib sas, ib sas xwb. Tsis deb li hov no tawm vias na. Ntawd ces 2 nas this xwb. 2 nas this xwb. Yog ko ces lub koj hais ko nyob sab qab ke los qaum ke? Nyob sab laug ntawm kev xib nyej. Nyob sab no. Ob tog kev xib nyej. Ob tog kev xib nyej no ces kuv pais ces ib tog mus no, ob mus lawm. Tej zaum peb tseem noj ntes peb mam sib ntsib dua tag kis. Tag kis peb yuav mus noj phi xaj li cas, peb mam sib ntsib dua. Pab kaum like kaum share kuv tus noob xab xab tshooj YouTube tshiab na. Mam li sib ntsib dua. Pab tis tas ne ob tug no. Tsis yog kuv ua, no ua. Mas yog tus tuaj pab noob xab xab ua hauj lwm xwb. Hauv lub no ces peb yuav sau